Bona tete na bona yeye musango mubena binyo. Onyola jowela sula bonba wenge di malalanga. O mnyengema David ebuya na mwalalo na mlalo. Ndena di malanga mo esele di longe ninfesa mwenge amudi mwabusangi. Mulombi na samba. Amudi mwabusangi. Wantewe mutatedi. Diele na Desemba. Namada gwa o eyan. Na woli suelemba. Chamba bebunyate. Kwa lana mudangwedi. Na mabu lawa umse. Ukea awa Yehova na tumbalongo tonguyane yalango o dinala Yesu Kristo. Amen. Mienge ebuya na mwalalo na mlalo utenetila bena njika bwam na mnyenge yeno ke bonasango balatane umaiwo yende biana joki la bwam omlopo dimasuleye omasedu ma Ahon mena mama sibeye o bwanga bwambotau biana maiba ma Hermon mama ko o midongo ma Sion ebanja otende Yehova a mabola nobona na lunge na tena o bundea. Amen. Muna tete na muna yeye. Dinge ya samyin ya bamba Yehova bo ma late biso oja latane diwo. O tetina nin kalati di ben biemblan biba emlan wonde malondemba yenan ya maiba ma Hermon. Maiba mende son ka di budu lambua di mateme pete o monya mdongo. Man maiba moponde o kotomelao mama timbe ngusa mpololo mena usukan monde onyolanje mumbuye mdongo mwa Hermon muma boke munja mwa Jordan. Bona tete na bona yeye. Yende yemblan. Yende yemblan ya mudimu sangi. Mwena mubendianda ulata bana baluba. Ndena mulate bana baluba. Muma selende lata motote na loba. Motote na loba. Dinjala tane motote ama bene no na loba. Mopende di mabopse nyolo. Onyola jala tane la moto na moto. Otet na mlomo makom. Otet na mwimba mwaloba to otet na ndambia. Etena dinjala tane di titi. La moto na loba keto dine jala tane tititibu o bene epolo. Muna tete muna yeye. O nyola wenge telemle mamongo. Na maiba mamdi musangi mwa Yehova. Mawele bene epolo o tete nango. O abuye pembande di namba pena telemwam. Na maiba mamdi mwa musangi mabene epolo tete na mle mamamde owa namba. Di timbende lambo diwo o mudimwa o musangi. Muna tete muna yeye. Ninkande nye dipita. Onyola lungela ndambi ato dipita onyola mwemba maluba. Tele mulema mongo.
munasongo atele mlima mwao, na tele mlima mwamu munjampe atele mwao. Bana basi diambusa na dipita la tete di wele olonda otete na su otete na tumba di mabele mo o Kristo Yesu sango. Amen. Tete lo balante di telewinda mo intobo tobo bon bwa wenge wesele na maiba mamdi mongo masibe biso mapepele motote mapepele mkusa na munanywe mapepele mbowedi nde majese mobwam mapepele nunye undabwa biboa maiba mongo mapepele ndabwa mbiate pete pete mwemba mongo na muwele otimba mpololo munja mwambale onyola mudimongo mumalonde bese bamabwe wanyongi ndena dua ne babo o nge ya lunge eselena tete tungwe ya na mayiba mamudimongo mwemba mongo muwele olonde oikombwasu ndena wase nyese jandala beboke dibao o Kristo Yesu sangu ya awa nyangum udori sebon bunya onyola munango ya mutu onyola munango ya mumi tungya na mayiba mamu dimongo kaponda dika kile ya lango o jina la tete muna na mudimu sangi. Amen.